taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 11 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 11 maˬ, ka naˆ ehˉ 25 leh 26 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ le. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ ve htawˇ, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a suh. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. Chi yawˇ ve nyi ma htaꞈ gu leh teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, caˬ laꞈ lonˉ co g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Bon jaˇ ve yoˬ le. Teˇ hpawˇ law k'o hk'e dawˇ, nyi ma kaꞈ ciˉ dawˇ haˍ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpawˇ k'awꞈ dawˇ nyi k'o ha lehˬ tuˬ biˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ nyi kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ teˇ ca kaꞈ k'oˆ laˇ ve le. Aˉ nyi heˉ neˬ yoˬ le. Ngaˬ teˇ ca k'oˆ laˇ ve, hk'e k'o, yaꞈ puiˉ cawˬ kaˬ lo bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ k'oˆ leh, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ shaˍ ma le, naˍ kawˆ ve hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ cheˇ k'ai ve yoˬ. Lawˇ pfuhˍ chi a suhˉ teˇ nyi maˇ maw maw mawˬ daꞈ geh shawˍ le. Oˇ yehˬ suhˉ taˆ htaˇ kaꞈ, hk'e k'o naꞈ uˉ kaꞈ te daꞈ leh hk'aˬ hk'e te teˇ hkui tiˉ kaꞈ maˇ naꞈ naˍ te leh, hk'e te k'ai leh naꞈ dawˇ naˉ chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ k'ai oˬ ceˇ. Hk'e te pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ gu a veuˬ k'oˆ leh, ngaˬ hawehˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te teh aˉ tuˬ ve, kanˉ kaꞈ hk'aˬ hk'e teh aˉ tuˬ ve ngaˬ hui kaꞈ hpeˆ dawˇ leh, yaꞈ nyi laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, cawˬ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e, teˇ geh ngaˬ hui G'uiˬsha hkawˇ g'a na tuˬ ve awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw leh bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ, Maˍriˆ Maˍhtaˆ htawˇ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ suh ve pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ huiˉ maˬ htawˇ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ cawˬ kaˬ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lawˇ pfuhˍ ve teˇ ca le a pi aꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ a dawˇ haˍ laˇ hk'e k'oˆ piˇ leh, hk'aˬ te dawˇ haˍ-oˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Yawˇ kaꞈ, hk'e dawˇ haˍ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ hui k'aˍ ve yoˬ hk'e k'oˆ le. Tawˇ hkawˇ kaꞈ oˇ hk'e k'oˆ leh, hk'e k'o shu shu suh a laˇ k'o hawˍ ve k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ meh a hawˍ leh k'oˆ piˇ leh, yawˇ a hawˍ k'oˆ ve yoˬ. Chi ha lehˬ tuˬ k'oˆ sheˍ le. Ngaˬ hui kaꞈ g'a k'ai tuˬ yoˬ ve a hk'e k'oˆ ve le. Chi Laˇ huˍ ma teˇ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve awˬ lawn ngaˬ ciˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chi ve awˬ hk'e aˬ laˬ hk'e chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ kaꞈ ca shuˍ ve k'oˆ ve le. Chaw suh a laˇ yoˬ law k'o, kuˬ hawˍ paˆ hawˍ ve k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ cawˬ k'o ma chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo le, lawˇ keˍ awˬ hk'aw lo te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ hkanˍ yuˬ peuˬ ve, g'uiˬ hkawˇ sha hkawˇ hk'a dehꞈ g'a leh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh law k'o awˬ hk'e, kuˬ hawˍ paˆ hawˍ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ jaw ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ law k'o awˬ hk'e nyi a k'o, kuˬ hawˍ paˆ hawˍ ve maˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e, chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ lawn oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ a ciˉ k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ chi a, chaw teˇ g'aˇ htawˇ pa taw leh kuˬ hawˍ paˆ hawˍ le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn le. Chaw suh a laˇ k'o yawˇ ve awˬ lawn le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ miˇ ma taˍ heuˆ law k'o ngaˬ miˇ ma ve awˬ lawn taˍ te leh awˬ hk'e heuˆ daꞈ leh awˬ hk'e heh te caˇ ve, caˇ ve dawˬ ve, heh hk'aˬ nyiˇ peˆ te ve, oˇ kaˬ lo k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ aˉ ve, hk'aˬ nyiˇ peˆ te aˉ k'o oˇ hk'e te leh teˇ kaꞈ peuˬ. Laˇ huˍ ve a shaꞈ chi ve awˬ heh aꞈ g'aw ve k'oˆ ma le. Heh oˇ hk'e teˇ peˆ k'o hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ te aˉ ve, oˇ teˇ peˆ k'o hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ, oˇ hk'e te g'aw leh a shaꞈ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e te shiˍ leh k'a oˇ hk'e te meuˬ leh yawˇ daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ hk'aˬ hk'e te aˉ ve le, yaˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ paw aˉ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ hk'e te aˉ ve k'oˆ leh awˬ hk'e k'a meuˬ ve, k'a meuˬ leh kuˬ hawˍ paˆ hawˍ leh awˬ hk'e hk'aˇ chaw lawˬ paˆ k'o teˇ geh meuˬ a leh, yawˇ geh meuˬ a leh awˬ hk'e g'a ga dawˇ haˍ ve mehˆ g'uiˬ g'a ga shiˆ piˇ ve, oˇ hk'e te ve htaꞈ mawˬ jaw ve ngaˬ hui Laˇ huˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi hk'e maˇ te le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw leh awˬ hk'e chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ a pi yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e le, yawˇ maˇ hawˍ, yawˇ maˇ dawˇ haˍ kaꞈ, oˇ nyi ma shiˍ hk'aw lo lehˬ hpehꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaˇ chi ma ma paw teh aˉ ve le. Awˬ hk'awꞈ yaˇ chi ma ma teˇ geh chehˇ leh teˇ geh lehˬ muiˬ caˇ leh teˇ geh kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ aˉ ve awˬ lawn htaꞈ ca k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ htawˇ kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ htaˇ law k'o, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ le. Mawˇ mawˇ dawˇ a laˇ htaˇ gaˬ law k'o, ngaˬ hui maˇ hpaˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ miˇ ma htawˇ kaꞈ g'a hpaˆ daꞈ leh teˇ shiˉ nyiˇ shiˉ te a laˇ k'o dawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve awˬ lawn k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ, dawˇ haˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ ve chaw hk'e dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ htawˇ kaꞈ lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ a ve pa taw leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'aˇ suh g'a dawˇ haˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ kaꞈ Laˍzaˍruˆ suh ve pa taw leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ nyi a k'o na nyi hkawˇ cawˬ maˇ jaˇ le, dawˇ nyi tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw suh ve k'oˆ a laˇ yoˬ law k'o, ngaˬ hui mawˇ ve awˬ hk'e suh k'oˆ a laˇ k'o kawˆ ve k'oˆ ma. Chaw suh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ hk'e cawˬ ve le. Chaw suh laˇ hpehꞈ ceˇ, laˇ suh shaˍ hpehꞈ k'oˆ ve, kaˇ jaw leh naˍ le nawˬ hui le. Chaw awˬ teꞈ hpehꞈ chehˇ htaˇ k'o leh awˬ chawˇ awˬ paˆ yoˬ meuˆ daꞈ jaˇ ve, caˇ tuˬ a ciˉ cawˬ kaꞈ tehˬ caˇ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ suh a laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai le. Oˇ, awˬ chawˇ maˇ cawˬ kaꞈ oˇ chaw suh kuiˬ awˬ k'ai maˇ hpehꞈ mehˍ le. Chaw suh k'awˇ teh kuiˬ awˬ k'ai maˇ hpehꞈ. Ponˬ laˬ htaˇ k'o meuˆ daꞈ jaˇ ve teˇ geh, muiˬ caˇ teˇ geh, shaˍ g'aꞈ ngaˇ ca caˇ ve teˇ geh k'ai ve, ha lehˬ ha k'a teˇ geh bon lawˬ ve teˇ geh liꞈ hkawˇ k'a ve. Yaꞈ hk'aˇ suh a laˇ k'o laˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, laˇ suh k'o shaˍ hpehꞈ ceˇ. Laˇ huˍ hkawˇ le, laˇ chi awˬ teꞈ a htaˇ law k'o kawˆ ve a shu kaꞈ ngaˬ mvuhˇ chi ve laˇ chi ve yoˬ k'oˆ ma k'o kawˆ a meh taˇ k'ai meh mvuhˇ hpeuꞈ law k'o k'oˆ le le. Ngaˬ hui chi ehˉ htaˇ kaꞈ chaw mawˇ k'o hk'e yaˇ ho laˇ ve le, laˇ cheꞈ laˇ mehˍ taˇ k'ai k'oˆ k'o hk'e ngaˬ hui guiˇ maˇ hpehꞈ mvuhˇ hpeuꞈ law k'o le laˇ cheꞈ ve kawˆ ve le. Hk'e k'o laˇ chi teˇ hkeh suh a laˇ k'o shaˍ hpehꞈ ceˇ. Suh a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Teꞈ a htaˇ k'o kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ suh a laˇ yoˬ law k'o ngaˬ ca nyi ve po htawˇ yaˇ hu ma teˇ g'aˇ g'a k'ai ve le. Hk'e yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ leh k'ai ve po htawˇ ngaˬ nuˇ cheꞈ ve chi yoˬ k'o, ngaˬ hpuiˇ cheꞈ ve chi yoˬ k'oˆ ma, ngaˬ kaꞈ chi hk'e shaw a le. Ngaˬ kaꞈ ca nyi a k'oˆ puiˉ beuꞈ jaˇ k'o hk'e, laˇ suh a laˇ k'o shaˍ hpehꞈ ve le, a shu kaꞈ lawˬ caˇ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve chi a, chaw suh laˇ hpehꞈ k'oˆ ve, shaˍ suh k'o awˬ hk'e a htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui maˇ kawˆ ve le. Chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ sheˍ mehˍ le, Hkriꞈ yaˇ teˇ htaiꞈ maˇ heˆ sheˍ, chaw hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ oˇ hk'e taw taw ve dawˇ jawˬ ve naˉ neˬ le, ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to tu awˬ jawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e ve cawˬ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui chaw awˬ hk'aw lo chi a k'oˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ cawˬ tehꞈ lawˇ kiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Shiˍ ve htaꞈ pa taw leh mawˇ paˍ hu a leh awˬ hk'e ngaˬ hui mehˬ jawꞈ ve k'o, yehˬ chehˇ law k'o mehˬ g'a jawꞈ ve le. Awˬ lawn k'o yehˬ chehˇ a shu chehˇ a leh naˍ, a shu htaˇ a shu chehˇ a leh naˍ, yawˇ ve mehˬ cawˬ kaꞈ chehˇ law k'o, ngaˬ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ chehˇ la tuˬ law k'o maˇ daꞈ le. Zuhꞈ maˆ maˇ daꞈ cawˬ kaꞈ chehˇ a law k'o hk'e, laiˉ ceuˬ hpehꞈ la peuˬ pa taw yehˬ oˇ ve chi mehˬ jawꞈ ve k'oˆ laˇ hu le. Mehˬ jawꞈ peuˬ law k'o hk'e lehˉ hkaꞈ te leh awˬ hk'e cawˬ, mehˬ maˇ g'a k'awꞈ la tuˬ ve k'o lehˉ hkaꞈ te leh awˬ hk'e tawˍ ve awˬ htaiꞈ awˬ htaiꞈ awˬ htaiꞈ te, yehˬ hk'aˆ gu ve le, hk'e k'o lawˬ gu ve k'oˆ ve, chi hk'e ve teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e lawˇ kiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ kawˆ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve co ha teˇ maˬ yoˬ. Co ha chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e lawˇ kiˍ kaꞈ co ha lehˬ maˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui kawˆ ve awˬ ha chi ve teˇ maˬ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ te luˬ la puiˉ aꞈ hkiˉ ve pa taw leh kawˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi g'uˇ suhˍ k'ai law k'o ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ law k'o hk'e hehˆ paˍ maˇ jaˇ leh le. Hehˆ paˍ k'o a shu yawˇ hko yawˇ tuˬ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi beuꞈ hk'e chi g'uˇ suhˍ k'ai law k'o chaw tuˍ hpu gu ve yoˬ. Gu peuˬ law k'o lehˬ le, chaw tuˍ hpu oˇ ve awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, caˇ tuˬ caˇ caꞈ piˇ ve, iˉ kaˆ mehˍ mehˍ ve taw piˇ ve le, iˉ shiˍ g'uiˬ mehˍ mehˍ ve ca keu taw piˇ ve oˇ chaw tuˍ hpu a hk'a leh, a htoꞈ ma pa taw leh hk'e te ve le. Teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e teꞈ ve awˬ hk'aw lo k'o teꞈ daꞈ ve laˇ tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'e maˇ teꞈ daꞈ. Laˇ hoꞈ k'a muiˬ hkawˇ chi suh mvuhˇ miˬ miˬ maˇ hkuiˇ ceˇ. Cheꞈ yawˇ teˇ yawˇ k'a kaꞈ le, teˇ cehˬ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve. Hk'e k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ kaꞈ suh mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'e daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ, hpehꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi chi teˇ g'uiˬ chi g'a caˇ tuˬ k'oˆ chi teꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ chehˇ a leh awˬ hk'e oˇ suh mvuhˇmiˬ awˬ hpu g'a keu piˇ ve k'oˆ ve. Mawˬ jaw leh naˬ nawˬ le, chi g'uˇ suhˍ ca nyi chaw suh hpu k'oˆ cawˬ, ngaˬ hui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw le. Hk'e chaw suh hpu te leh aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ tuˉ keu, awˬ shehˉ awˬ laˬ hk'e te tuˉ keu piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, suh mvuhˇmiˬ awˬ miˬ maˇ hkuiˇ pa taw leh awˬ hk'e, muiˬ caˇ vaˇ caˇ maˇ g'a pa taw leh, yawˇ hui chehˇ kuiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon yehˬ te feu ve le, yehˬ daꞈ ma hawˉ yehˬ teˇ g'uiˬ te keu piˇ ve. Hk'e chi teˇ hkui hehˆ paˍ g'aꞈ awˬ hk'ehꞈ ma laˇ leh, caꞈ poˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ te keu ve k'oˆ ma. Hehˆ oˇ suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ciˇ tuˬ ve ceˇ, caꞈ poˍ teˇ g'uiˬ te leh tuˉ keu ve, iˉ mvuhˇ teˇ g'uiˬ tuˉ keu ve, oˇ hk'e te leh awˬ hk'e suh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo feu piˇ ve. Hehˆ paˍ tiˉ naˬ dawˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ hk'e yoˬ law k'oˆ ve. Chaw tuˍ hpfuhˇ awˬ ca nyi k'o, a htoꞈ ma mawˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ. Oˇ htaˇ gaˬ k'o, a pi na mawˬ suhˆ hkaˆ tuˉ pi k'o, aˉ htaw ehˉ k'o teˇ vaˬ daꞈ leh k'awꞈ feu ve k'awꞈ maˇ k'o k'awꞈ dawˆ hk'ehꞈ ve k'oˆ ve, mvuhˇ hk'oˆ k'oꞈ ehˉ teˇ vaˬ k'awꞈ feu leh oˇ tuˍ hpfuhˇ teh kaꞈ, daꞈ leh te feu k'oˆ piˇ ve ngaˬ awˬ le. Hk'a dehꞈ te feu piˇ, nawˬ hui chi ve yonˍ hk'aˇ leh nawˬ hui ve cawˇ law hk'a dehꞈ feu piˇ k'oˆ piˇ ve. Maˇ heˆ meh, mvuhˇ hk'oˆ g'a k'awꞈ dawˆ cawˇ leh, k'awꞈ htaw pawˍ leh hk'aˬ hk'e te caˇ g'a-o k'oˆ piˇ ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui ve lawˇ kiˍ ve yonˍ hk'aˇ te hk'aˇ chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, neˇ aꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ heˍ chehˇ ve k'oˆ ve, neˇ aꞈ kaꞈ k'awꞈ heˍ piˇ leh, neˇ haiˬ chi ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve heˍ hkawˇ kaꞈ k'awꞈ na law k'o, ngaˬ hui yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui yonˍ tuˬ laˇ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ tuˬ laˇ, chi ve kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ leh te chehˇ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, suh laˇ yoˬ law k'o lehˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ pa k'o k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ maˇ suh sheˍ htaˇ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ suh laˇ k'o nawˬ hui maˇ chaꞈ law k'o awˬ hk'e hk'aˬ chiˇ baˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceh yawˇ k'oˆ ve. Yawˇ awˬ to ceh chehˇ-a k'o oˇ ve chi miˬguiˬ, yawˇ ve co ha chi awˬ k'ai-o ve yoˬ hk'e k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e te maˇ na ve htaꞈ pa taw leh, chaw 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 paˆ cawˬ ve, a shu yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nyi sha tuˬ ve ngaˬ hui chaw tuˍ hpfuh hk'a dehꞈ te leh tuˍ piˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e k'o Facebook awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw tuˍ hpfuh gu ve kaꞈ k'oˆ jaˇ law le, laiˉ g'aˇ kaꞈ k'oˆ jaˇ law. Hk'e k'o chaw tuˍ hpfuh kaꞈ k'oˆ chehˇ ve le, teˇ moˍ law k'o bon maˍ leh oˇ hk'e te k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw tuˍ hpfuh gu leh awˬ hk'e yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ maˇ heˆ k'oˆ ma leh, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi yawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ hui htaꞈ le chaw tuˍ hpfuh hk'a dehꞈ k'awꞈ gu maˇ daꞈ law k'o, awˬ suhˉ k'awꞈ te piˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o oˇ hk'e te laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e chaw tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la teˇ shawˉ hk'oˆ lo k'o awˬ hk'e chaw tuˍ hpfuh awˬ k'ai leh bon lawˬ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ te ve pa taw leh shu bon lawˬ kuiˬ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e chaw tuˍ hpfuh kaꞈ a ciˉ daꞈ lehˬ te teh piˇ leh awˬ hk'e shu kaꞈ nyi sha tuˬ shu kaꞈ guiˇ sha tuˬ ve hk'e te ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hk'e, Kaoˍliˇ mvuhˇmiˬ hk'e teˇ hpaˍ law k'o chaw tuˍ hpfuh daꞈ jaˇ le. Nyi a law k'o po htoˇ hpfuhˇ ehˍ ba te leh teˇ maˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ te leh, hk'a dehꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ hk'e ha pa hpfuhˇ kaꞈ hk'a dehꞈ caˇ leh chaw tuˍ hpfuh nyi chehˇ ve chaw cawˬ ve. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e daꞈ la tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui k'awꞈ mawˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui chi ve aꞈ nyi k'o ngaˬ yaꞈ sheh awˬ yaˇ miˇ kaꞈ k'oˆ-a le. Yawˇ awˬ pa awˬ lawn yawˇ daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ chi yawˇ k'oˆ chehˇ ve. Yawˇ awˬ pa hk'e te daꞈ tuˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ daꞈ la tuˬ ve, yawˇ kaꞈ yaˇ k'awꞈ cawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu kaꞈ awˬ hawehˬ haˉ cawˬ la ve. Chi ngaˬ pfuhˍ cawˇ mehˍ. Yawˇ a shaꞈ chi hk'e te te-a ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ mawˬ law k'o awˬ hk'e, oˇ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw bon maˍ ve kehˉ chi yawˇ awˬ pon henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ pfuhˍ lonˉ teˇ g'aˇ chi daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ chi hk'e cawˬ law tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kaꞈ k'ai daꞈ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui teꞈ hpawˇ chehˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh awˬ hk'e shu henˇ yuˬ tuˬ chi ve a yeˇ uiˍ-a. Yaꞈ puiˉ hk'e nyi hkawˇ yehˬ te-a laˇ ve chi kaꞈ le, maˇ hpuˇ maˇ te jaw k'oˆ kaꞈ, po htoˇ teˇ moˍ lonˉ hpoˆ te-a laˇ yoˬ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'aˬ hk'e k'ai le nyi ma. Ha lehˬ jaˇ po htoˇ hkawˇ yehˬ hpoˆ te laˇ ve le. Chi pa taw leh chi hk'e ve awˬ ceuˬ hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve, chaw suh kuiˬ awˬ k'ai ve teˇ ceuˬ lehˬ, daꞈ jaˇ ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, chaw suh ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, suh ve tawˇ hkawˇ chi awˬ maˇ daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yuˬ leh awˬ pa tuˬ ve maˇ cawˬ pa taw, suh ve ceh k'oˆ le. Yaꞈ hk'aˇ, chaw kaꞈ Liꞈ hpu, ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ chaw suh ve k'oˆ chi yehˬ jiˆ ve, suh ve maˇ heˆ. Yaꞈ sheh chaw suh laˇ hpehꞈ k'oˆ ve, yawˇ suh-oˬ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a kawˆ chehˇ ve k'oˆ ma le. Yaˇ miˇ ma teˇ moˍ law k'o hk'e, chaw tuˬ hpu k'ai law k'o hk'e, chi yehˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ kawˆ ve yoˬ. Nawˬ awˬ ma mvuhˇmiˬ pa liˇ k'oˆ ve, cawˬ paˇ chaw k'a leꞈ te leh oˇ pa liˇ hk'aˆ hk'aw loꞈ-e k'oˆ ve chi, awˬ kaˬ lehˬ awˬ chaw tuˬ ve le. Oˇ kaˬ gaˬ law k'oˆ leh, g'uiˇ hkehˍ daꞈ ve oˇ gaˬ k'oˆ leh, po htoˇ zuhˆ g'uiˇ hk'awꞈ nawˉ leh k'oˆ leh, gawˬ kaꞈ htawˇ la la mehˍ leh gaˆ la mehˍ k'oˆ, po htoˇ g'a g'uiˇ gaˇ ve le ngaˬ hui kaꞈ. Yaꞈ ehˉ htaˇ oˇ hk'e hpehꞈ jaw ve. Hk'e k'o le, maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw suh ve k'oˆ yehˬ jiˆ ve ceh. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu nyi-a le. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5 ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve aˉ po k'o, chi luˬ k'ai ve k'o, laꞈ sheh maˇ te ve mvuhˇmiˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ cawˬ ve, G'uiˬsha te taˍ ve yehˬ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Yehˬ jiˆ ve le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve yehˬ chi ve a teˇ hkui teˇ yanˇ ve aˉ po k'o, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ law k'o co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ chi awˬ g'aˇ hteꞈ tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ chehˇ ve a htoꞈ ma le k'o, teˇ hkui teˇ yanˇ chehˇ tuˬ ve aˉ po k'o awˬ pon chi a maˇ naw maˇ hteh te chehˇ ve k'oˆ ma dawˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a maˍ laˇ ve ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ kaꞈ cawˬ le. Teˇ hk'awꞈ awˬ pon k'oˆ laˇ, teˇ nyi po teˇ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, teˇ nyi po teˇ nyi awˬ ceh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ chehˇ ve, ga laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh. Yaꞈ nyi ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve kanˉ te ve teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, teˇ nyi po ceh maˇ heˆ, teˇ ha po ceh kaꞈ maˇ heˆ, teˇ hk'awꞈ po ceh kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ co-e po teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e g'uˬ te teh-a leh awˬ hk'e yawˇ teˇ co-e po, yawˇ kaꞈ hkuiꞈ hkuiꞈ naˇ naˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ maˇ g'a caˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e G'uiˬsha te taˍ ve co co taiˍ taiˍ ve yehˬ lo k'ai ve. Hk'e k'o ngaˬ hui suh ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ yehˬ jiˆ ve, ngaˬ Awˬ pa ve yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kuiˬ cawˬ maˇ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e k'o, maˇ cawˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oꞈ-e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ 14 ka naˉ 2 maˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve, k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ k'oꞈ-e ve, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ te-a ve yehˬ g'a chehˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ te-a ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e ma ma chehˇ pyawˬ tuˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ ve aˉ po k'o, a ceh ngaˬ hui dawˇ nyi leh te chehˇ ve aꞈ kehˉ, co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha gu taˍ ve, Yeˍsuˆ gu taˍ ve yehˬ lo g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi yehˬ g'a jiˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, ponˬ k'ai ve ceˇ. Ponˬ k'ai ve, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh nawˬ hui awˬ puˍ awˬ pi hui htaꞈ yawˇ piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ te biˇ la piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ te chehˇ ve nawˬ hui htaꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh ponˬ laˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a te ve Eˇjiˇtuꞈ chaw hkeuꞈ jaˇ, shaˍ te k'o shaˍ hkeuꞈ, shaˍ te k'o shaˍ hkeuꞈ a laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Lehˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ. Teˇ hpaˍ law k'o naˬ vuiˬ lonˉ pfuhˇ ve, teˇ hpaˍ law k'o kanˉ lonˉ pfuhˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o jeˬ lonˉ pfuhˇ ve, teˇ hpaˍ law k'o awˬ hk'e bawˆ daꞈ chaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo pfuhˇ ve, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve hk'e le te maˇ g'a. Teˇ ceuˬ daꞈ a kaꞈ teˇ ceuˬ maw maw laˇ k'o teˇ ceuˬ k'awꞈ te tawˆ la, maw maw laˇ k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve. Chi ve awˬ hk'aw lo ponˬ leh awˬ hk'e chaw laꞈ sheh maˇ te G'uiˬsha te taˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai tcuh laˇ ve chi awˬ ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ tawˆ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ htawˇ kaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui suh ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o ponˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ muiˉ k'a ve Yoˇhanˬ liꞈ 11 ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ, zuhꞈ muiˉ k'a ve, zuhꞈ muiˉ k'a ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, k'awꞈ nawˇ la ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Suh ve k'oˆ laˇ k'o maˇ cawˬ le. Zuhꞈ muiˉ k'a ve k'o teˇ hkui gaˬ k'o k'awꞈ nawˇ la ve. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ suh ve chi awˬ hk'e, suh ve maˇ chi teˇ hkui yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ k'awꞈ tu la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htawˇ Laˍzaˍruˆ leh Yaˍiˉluˆ yaˇ miˇ suh ve htaꞈ zuhꞈ muiˉ k'a ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le hk'e k'o awˬ hk'e zuhꞈ muiˉ k'a ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tehˉ k'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a ve, zuhꞈ muiˉ k'a ve ngaˬ hui nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tehˉ k'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawˇ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ tiˉ hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ le. Le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o tuˉ tanˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo pfuhˍ ve awˬ yanˇ leh suh ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ. Ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'e maˇ tuˉ tanˇ law k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai maˇ gaˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aw lo ceh yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ha awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo te leh awˬ hk'e, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo taˆ k'oꞈ e ve hk'e le, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ g'a taˆ k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui tuˉ tanˇ ve tehꞈ k'o, 2 Tiˆmoˉseˍ 4 ka naˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, g'uiˬ pfuhˍ lo tawˆ k'ai ve, ngaˬ g'a k'oꞈ e ve awˬ yanˇ le. Laˇ huˍ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo leh awˬ hk'e shu ve Liꞈ hpu a ciˉ peu daꞈ kuiˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui g'uiˬ pfuhˍ lo tawˆ k'ai ve, ngaˬ hui chaw mawˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw mawˇ suh suh htaˇ kaꞈ oˇ htaˇ chaw mawˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui suh law k'o awˬ hk'e suh lawˬ k'aˉ teˇ maˬ g'a hpanˍ ve k'o, maˇ Laˇ huˍ hkawˇ. Hk'e k'o suh lawˬ k'aˉ oˇ ve a, ngaˬ hui hpanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ haw loꞈ k'oˍ g'a ciˇ k'ai ve ceˇ. Chi Laˇ huˍ ve yonˍ hk'aˇ le. Hk'e k'o haw loꞈ k'oˍ oˇ ve ciˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu nyiˇ htehꞈ g'a piˇ ve hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e, suh laˇ htaˇ gaˬ k'o, chaw teˇ g'aˇ suh laˇ k'o, hpu nyiˇ htehꞈ keu piˇ maˬ k'oˆ ma, mawꞈ k'aw hk'aw le. Awˬ lawn k'o yawˇ chi ve a, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ mehˍ le. Lawˇ kiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ suh ve teˇ yanˇ htaˇ suh lawˬ k'aˉ hpanˍ ve k'oˆ ve cawˬ law tehꞈ, ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e k'awꞈ te dawˇ mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo k'oˆ ve le. Oˇ ve te aˉ leh awˬ hk'e g'uiˬ pfuhˍ oˇ hpawˇ lo k'awꞈ k'ai law k'o, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ gaˬ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o Kaˇlaˇ hpu liꞈ hkawˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi a, coˬ hpanˍ k'ai ve le, coˬ leh uˉ paˉ hpawˇ law k'o awˬ hk'e, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'oˆ leh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui suh ve htaꞈ chi awˬ hk'e ngaˬ hui dawˇ haˍ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ suh ve maˇ heˆ le. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e, g'uiˬ pfuhˍ oˇ ve awˬ hk'aw leh tawˆ k'ai ve, tawˆ k'ai k'oˆ a laˇ yoˬ law k'o awˬ hk'e, yawˇ tawˆ k'ai g'a tuˬ oˇ paˉ k'awꞈ gaˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui Laˇ huˍ k'o suh mvuhˇmiˬ k'oˆ ve k'o ma, Laˇ huˍ chi ngaˬ k'awꞈ g'aꞈ na leh le. Laˇ huˍ nyiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, Laˇ huˍ mvuhˇ nuˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ k'oˆ ve maˇ cawˬ law k'oˆ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui suh law k'o suh mvuhˇmiˬ k'ai ve k'oˆ ve ceh tiˉ cawˬ ve. Caˬ nuˇ hpaˇ yaˇ maˇ suh shehˍ htaˇ kaꞈ yawˇ na piˇ yawˇ to bon lonˉ te ve. Hk'e k'o awˬ hk'e, nawˬ hui Laˇ huˍ nyiˉ awˬ hk'aw lo suh mvuhˇmiˬ k'oˆ ve cawˬ laˇ, maˇ heˆ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ cawˬ laˇ k'oˆ leh, maˇ cawˬ ceˇ yawˇ k'oˆ leh, ngaˬ hk'a dehꞈ na ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'aˬ k'ai le, suh lawˬ k'aˉ hpanˍ law k'o, oˇ paˉ law k'o awˬ hk'e suh mvuhˇmiˬ k'oˆ ve. Chi pa taw leh Laˇ huˍ k'a muiˬ hkawˇ kaꞈ suh mvuhˇmiˬ miˬ maˇ hkuiˇ k'oˆ ve le. Cheꞈ yawˇ teˇ yawˇ k'a kaꞈ teˇ pawehˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e caˇ maˇ bvuhˆ dawˬ maˇ bvuhˆ k'o naˉ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ chi awˬ hk'e, teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ k'o tuˍ hpfuh hk'a dehꞈ gu leh oˇ suh mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo g'a te keu piˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve chaw oˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve, yehˬ maˇ daꞈ k'o yehˬ piˇ tuˬ ve, yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ k'o caꞈ poˍ te feu tuˬ ve, iˉ mvuhˇ te keu tuˬ ve le. Oˇ hk'e te leh yawˇ nyi ma sha laˇ k'o, chaw ha ku oˇ ve chi oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ nawˬ bon k'awꞈ lawˬ ve hk'e yawˇ piˇ laˇ ve hk'e, hk'e te yonˍ ve k'oˆ ma. Chi htaꞈ pa taw yonˍ hk'aˇ chi ve teˇ maˬ hehnˇ a mehˍ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ kaꞈ g'a teꞈ te ve chi g'uˇ suhˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ kaꞈ te chehˇ mawˬ k'oˆ ma le. Te k'o le, chi g'uˇ suhˍ law k'o hk'e g'aˆ hk'a dehꞈ dawˆ caˇ leh tuˍ hpfuh gu ve, chi hk'e te chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, suh lawˬ k'aˉ oˇ paˉ hpawˇ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ caˉ daꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo k'oꞈ e ve, ngaˬ hui ve yehˬ yoˬ le. Ngaˬ hui ve yehˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve yehˬ lo ngaˬ hui k'oꞈ e ve. Awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui ve yehˬ maˇ heˆ. Aˉ po k'o, aˉ po k'o leh yehˬ chi ngaˬ hui peu daꞈ kuiˬ cawˬ le. Ngaˬ aˉ po k'o k'oˆ laˇ, ngaˬ hui heh hk'aw k'ai law k'o, yehˬ teˇ maˬ te ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ beh a k'o, zuhꞈ kuiˬ g'a daꞈ tuˬ maˇ loˍ k'oˆ ma nyi a k'o, zuhꞈ g'a k'o, nehˆ jaˇ tehꞈ tehꞈ law k'o, vaˇ hpiˇ tawˆ hk'awˇ a. Oˇ hk'e te zuhꞈ ve nyi a k'o, awˬ te caˇ k'o te caˇ peuˬ aˉ law k'o, awˬ hk'e mawˇ kaꞈ hk'e ma ma maˇ cawˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve le. Aˉ po k'o k'oˆ ve a k'oˆ ve le, peuˬ aˉ law k'o lehˬ, aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ lo k'oꞈ e ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ ve yehˬ chi ve teˇ maˬ chi teˇ hkui teˇ yanˇ ve aˉ po k'o hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ po k'o k'oˆ a laˇ k'o, yehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Hk'aˬ mawˇ kaꞈ maˇ g'a chehˇ. Aˉ po k'o k'oˆ ve, ngaˬ hui heh hk'aw aˉ po k'o te a ve k'o, hk'aˬ mawˇ maˇ g'a chehˇ mehˍ le. Ngaˬ hui kanˉ te peuˬ aˉ law k'o, a shu yawˇ yehˬ awˬ lo g'a k'oꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ kaꞈ aˉ po k'o chi ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ taˉ law k'o, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ puiˍ ve yehˬ le lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'oꞈ e ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e suh ve maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. A pi k'oˆ hk'e le, a pi yawˇ maˇ dawˇ haˍ ve hk'e le, ngaˬ hui kaꞈ leuˉ leh taˇ dawˇ haˍ. Yawˇ aꞈ nyi leh awˬ hk'e, yawˇ ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ kaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo chehˇ leh, daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo tawˆ la leh, ngaˬ hui ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ aꞈ te leh shu k'awꞈ henˇ yuˬ leh awˬ hk'e, lawˇ kiˍ lawˇ kaˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ biˇ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Maˇ ve ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Htaiˇ miˬ lawˇ kiˍ hk'aˆ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e Hkriꞈ yaˇ maˇ gaˬ ve maˇ cawˬ law k'oˆ ve saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ve awˬ liˇ lehˬ daꞈ a ceˇ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui te laˇ ve maˇ daꞈ. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ te laˇ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ, ngaˬ hui ve daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ chi shu awˬ pon mehˆ g'uiˇ hpehꞈ tuˬ ve le. Ngaˬ hui daꞈ hkuiˇ jaˇ hkuiˇ te, ngaˬ hui daꞈ a law k'o awˬ hk'e shu kaꞈ daꞈ la tuˬ yoˬ. Ceˇ maˬ baˬ yaꞈ ngaˇ k'oˆ ve hk'aˆ teˇ hk'aˇ cawˬ. Mvuhˇ kaꞈ teˇ hk'aˆ Laˇ huˍ nyiˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ. Chaw mawˇ. Hk'e k'o hk'aˆ mvuhˇ ve awˬ hk'aw saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o maw maw teˇ pawˆ ngaˬ ca guˇ ve yoˬ. Ca guˇ ve k'o naꞈ uˉ te piˇ, chaw lawˇ kiˍ lawˇ aˉ mvuhˇ hkeh hk'a dehꞈ hpehˇ ve. Shu bon hk'aˬ hk'e taw maˍ kaꞈ yawˇ maˇ na. A lawˇ saˍ laꞈ chi maˇ daꞈ ceˇ, oˇ ve maˇ daꞈ teˇ k'oˆ ve. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ lawˇ kiˍ ve awˬ lawn teˇ g'uiˬ caw k'oˆ maˍ piˇ ve le. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh hk'aˬ hk'e te le. A saˍ laꞈ, nawˬ tuˉ saˍ laꞈ tehˬ yoˬ law bon a ciˉ lawˬ a hk'e k'oˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ kaꞈ bon lawˬ piˇ. Bon lawˬ piˇ law, a saˍ laꞈ, nawˬ bon lawˬ haˉ k'o chehˇ sha jaˇ, nyiˇ shehˆ ha pa k'o oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ na k'oˆ ve. Teˇ pawˆ bon lawˬ la k'o hpu teˇ ha teˇ ha piˇ la k'oˆ ve ngaˬ le. K'oˆ ve mehˬ, saˍ laꞈ teˇ hkui taˇ k'oꞈ e laˇ sheˍ mehˬ k'oˆ k'o k'oꞈ e. Hk'e k'o a htoꞈ ma te yawˇ bon lawˬ gaˇ ve law k'oˆ ve. Hk'e k'o yawˇ chehˇ haˍ ve law k'oˆ ma. Hk'e k'o hpu k'awꞈ yuˬ laˇ leh ngaˬ maˇ heuˆ k'oˆ piˇ ve, nawˬ bon lawˬ laˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ a k'oˆ ve. Maˇ heˆ ceˇ. Chi awˬ taˇ tuˬ k'oˆ k'o, teˇ haiˬ teˇ haiˬ teˇ haiˬ k'oˆ maˇ hpehꞈ laˇ mawˬ le. Teˇ haiˬ ve leh awˬ hk'e bon lawˬ laˇ ve. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ leh yawˇ awˬ chawˇ te piˇ ve. Mvuhˇ kaꞈ saˍ laꞈ chi ma ma chehˇ k'o, saˍ laꞈ yawˇ hu du htoꞈ jaˇ teˇ g'aˇ le le a g'a le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ lehˬ saˍ laꞈ law k'oˆ leh, ngaˬ k'oˆ la, ngaˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ k'oˆ ma k'oˆ piˇ maˇ heˆ ceˇ yawˇ k'oˆ leh. Yawˇ laˬ law k'o, aˉ mvuhˇ hkeh hpehꞈ maˇ daꞈ, lawˇ kiˍ te maˇ daꞈ teˇ k'oˆ ve, nawˬ teˇ g'aˇ ceh yoˬ daꞈ k'oˆ laˇ ve hk'e k'oˆ le le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ awˬ chawˇ te leh, hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chi le, ngaˬ hui te ve pa taw leh awˬ hk'e, shu tawˇ hkawˇ awˬ baˬ ceh kaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ ve bon hkawˇ laiˉ ceuˬ te g'a ve k'oˆ ma le. Yaꞈ nyi chaw suhˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ha lehˬ ve bon hkawˇ te kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ teꞈ la nawˇ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Facebook awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi, awˬ leh meuˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ gaˬ ve pa hk'aˬ teˇ nyi naˬ, ngaˬ hui geh aˬ miˍ shiˍ ce la tuˬ ve maˇ shiˍ le. Hk'aˬ hk'e teˇ nyi laˬ ngaˬ hui geh virus loꞈ a laˇ law k'o awˬ hk'e, shaˉ g'awˬ law k'o suhˍ la ve le laiˉ ceuˬ chi, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo le hehˆ paˍ kaꞈ virus te hpoˆ jaˇ le. Hk'e k'o Aˍmeˍriˆkaˍ hk'e k'ai ve kaꞈ mvuhˇmiˬ uiˍ uiˍ ve hk'e k'ai teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ daꞈ kuiˬ ceh tiˉ mawˬ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ chehˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˇ pfuhˍ tuˉ k'o awˬ hk'e k'ai daꞈ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai daꞈ tuˬ laˇ? Teˇ g'aˇ le le kaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi le. Ngaˬ yawˇ hk'e k'ai daꞈ tuˬ laˇ? Yawˇ hk'aˬ mawˇ e kaꞈ maˇ naˍ le. K'ai-oˬ, ha lehˬ ha k'a k'ai-oˬ. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ g'a k'ai tuˬ ve pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ nyi ma htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi leh, yaꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ gu leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ-a veuˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ lawˇ pfuhˍ ve bon lawˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ g'a piˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve bon uiˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ co co gaˬ la piˇ-oˆ. Bon uiˍ jaˇ. Nyi mvuhˇ naw hk'oˆ ngaˬ hui g'a gaˬ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ tuˬ jaˇ ve, ha lehˬ tuˬ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ mawˬ htaˇ, nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ ve maˇ k'awꞈ cawˬ. Ha htaˇ kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha cawˬ chehˇ. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ hui g'a kaꞈ teˇ yanˇ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Co co a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, co co a shaꞈ teꞈ chehˇ, chaw naˆ chaw kehˬ hui geh hk'a htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ lawˬ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Duˬ hk'aˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw maˇ cawˬ yaˇ. Mehˆ g'uiˬ yaˇ ve htawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le ha lehˬ biˇ chehˇ, ha lehˬ biˇ chehˇ. Teˇ nyi mvuhˇ naw hk'oˆ ngaˬ hui g'a gaˬ htaˇ, duˬ hk'aˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Ha lehˬ tuˬ tiˉ biˇ ve, ha lehˬ tuˬ tiˉ biˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaˇ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh. K'a muiˬ hk'aw k'a ve awˬ leh maˇ cawˬ. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ hui g'a kaꞈ teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a kaꞈ teˇ yanˇ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Co co a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, co co a shaꞈ teꞈ chehˇ, chaw naˆ chaw kehˬ hui geh hk'a htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Duˬ hk'aˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw maˇ cawˬ. Mehˆ g'uiˬ yaˇ ve htawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Teˇ g'aˇ le ha lehˬ biˇ chehˇ. Teˇ nyi mvuhˇ naw hk'oˆ ngaˬ hui g'a gaˬ htaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve awˬ g'euꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'euꞈ leh hk'a htaˇ kaꞈ baˬ chehˇ. Mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh, Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw, daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw ngaˬ hui g'a kaꞈ teˇ yanˇ, ngaˬ hui g'a kaꞈ teˇ yanˇ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ, suh ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Co co a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, co co a shaꞈ teꞈ chehˇ, chaw naˆ chaw kehˬ hui geh hk'a htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Duˬ hk'aˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw maˇ cawˬ yaˇ. Mehˆ g'uiˬ yaˇ ve htawˇ awˬ nyi.